Kumusta kayo kakabsat? Dato'y agri-act tayo, dato'y tinakita tayo jay kwa. Kasa ano pinag-aramid na dato'y bunga ti kasoy ni ante, ni insan, mahal nga dati natinag nga bunga ti kasoy, nakaala dan. Tapos ikabil da dito'y ni, dita simintaw, nagado ni ala ni ante, mayat dato'y kasoy, dato'y bunga na, ay dato'y bukol-bukol na, nagado na ala ni ating may sangating bayo, sumara no ni apong, ni ante ken ni insan separate na jay bunga na, ken na jay bukol na, nagado na ala ni gayam ko, data mayat dato'y bukol ti kwa kasoy, nagato ti vitamin C na, nangada ni uncle, pagkabilam ngay data, apan naman kwa dyan, binadig-badikan na, mekos na tisaka ng tanimalan, mekos na tisaka na, dato'y ti juice, pinaka-juice na, minekos na ni angkulan, mekos na sa saka na, naglinis na sa kanan nagmegimasan, mekos ala sige, nagado nga Diyos, dato'y ti aramidan da nga Diyos iluto da, nagmayatan ti saka ni angkulan, nalinis ti saka na sika, kiwar na, kiniwar na, kinmekos na pa, sige, kiwar ti saka na, kiwar ti saka, kiwar tornado, kaskada, dati ti tornado nagado, nagimasin nyo, at dapat ti alipungan na ti saka na, naglinisin, nagado pa ti kwa, pedicure manicure na, di saka na kinkukunan, inornog na ni angkulan, yang aramidem, apan na galutan tig igid, ginalutan na ti abakan ni angkulan, kalinglingitan pa ni angkulan, naglinis datin, mayat datin nga inumin, mayat vitamin C, nagado nga kasoy, tapos ginalutan na, sa ano nga ti aramidem di tamat uncle, pinalibutan na ti galoton, no madi makatakas, sige, galutan, rikos nan, tapos badikan na, binadikan na, haan, ikan na ti bato, pang padagsen, tapno rumbar na kita, dati yun, tinaimas si kan nagimas yun, nagisar dati yun ala sige, nagado ti katas yun na, prutas ti, madapay bulong na, kita minsan uncle, baka dati lamis na dito dalag, mayat nga pulutan, dato yun, yang ati aray mo din dita uncle, ni uncle aya, nagimasin ti Diyos na dato yun, papanam ngay uncle, papanam ngay, dato yun kabil na dating daktil nga tapayan, tapos santulot wine, nagado sika, nagado ti katas na dadi sinakasaka nga kwa, bunga ti kasoy, tapos pugon mo datoy, daktil nga pugon, ala sige, punwom data, ada dyan, iluto dan data niluto dan, nagado ti kwa, kasla pati kuha na kasla pineapple Diyos, tapos mekos ti ima, yang ay datoy dagamot,
Yang aram mo itim dito, ikabil mo. Nay. Para bawa na di jayan. Di daga. Tapos datoy basit nga palayaw. Oh, insapaw na. Pinakakalob na. Tapos mo datoy. Yang aram mo itim dito, galutam tatingad mo. Haan. Datoy. Tapnohan makasingaw. Nagimasin mayang. Mayat datoy, vitamin C. Naala na dyan sa akin na nga pinangkiwar-kiwar na dyan ko. Bunga ti kasoy. Nalinis mo datoy, gamin maluto. May katagay day alipunga, katas ti alipunga na. Dyan sa akin na. Tapos, tatnuhaan makasingaw. Ayos, mayat. Tapno, masayang na dyan ko na. Singaw na. Dato yun, ti ko na naglinis si ka, kasla, nagpuraw. Dato pinaka-juice na si ka kasla naging ko lambanaw. Naluton. Tapos, kasla mo pa, kape. 哎呦我的妈！